Nomtate ndase, nomtate ndase, ndikuthanda ngenene ndase, nomtate ndase, nomtate ndase, ndikuthanda ngenene ndase. Ndikuthanda ukwedlulela xhalanga lakho likuxabela ngezembe xa nixabene, likuxhaphaza umhla nezolo, likubuza ukwenda kukanyoko. Egameni lothando lakuncamlisa ubuncwane besoko, nawe wancuma wemka nomsinga wengculazi, wancembeza uyakwantshabalala, ucinga uyaphumelela, uchana ucwethe ngekrele kanti enyunywini weyele, wembatha ingubo yesele. Nesasiyatha besithi siyakuthanda, sihamba sicimele lubhelu lomsele, sibambelele ngofele, wena ecaleni ngumlwelwe ukhulelwe. Nomtate ndase, nomtate ndase, ndikuthanda ngenene ndase, nomtate ndase, nomtate ndase, ndikuthanda ngenene ndase. Intliziyo yam iba buhlungu xa ndikubona uthwele nzima, ungena kumkhomba noyise womntwana. Kwimizamo yakho ubuya nelize, sowuyinto emane ukunqwenela ukuya kwantliziyo ndise. Ngathapha izinto zawufika zitshintshe, kodwa amazwi wami nobukuwacinge, kuba ndiwenzile amalinge okukuhlangula kweli dike, suka wathi ndingakhe ndilinge ndikudike. Uthando endinalo ngawe lundibangela ndivumele imithwalo yakho indisinde. Andilwi nawe nto nje ndifuna usinde, wazi ubungozi be-condoms, contraceptives, cancerous tampons, pills swallowed, hysterectomies, cesareans, abortions, incurable viruses. When detected, women are advised to discontinue childbearing. Let's prevent all the abominations by following God's instructions. Let's stay close to the Most High. Emyezweni apha e-Eden, uEva zange amamele uAdam, wakhetha umamela uSathana. As a result, all women are suffering female sicknesses. Ndifuna usinde, dadewethu. Nomtate ndase, nomtate ndase, ndikuthanda ngenene ndase, nomtate ndase, nomtate ndase, ndikuthanda ngenene ndase. Ndiyithetha ke le nto yale hambo izilawulayo, yazilawula ihambo wolokohlo kwimiwonyo kungekho mntu unqandayo, yazilawula ihambo tshwa ezingxondorheni akwabikho mntu ukuhlangulayo, yazilawula ihambo kwada kwatshona ilanga, wafathula ebumnyameni, sowukhangela indlela ebuyela ekhayeni, kubo ithathile ikuthumela emadlakeni, sowulilela nexesha olichithele ebudengeni. Nomtate buyela ekhaya mntase, isidima sakho sikulindile ekhayeni, nobawo angavuya xa enokubona kwezalokhwe zakho zinde zirhuqayo, xa udlule ebafaneni kubetha uvalo, kunqumama amakhwelo, kucikoza amayilo, kuba ixokelelekile inzwakazi ngesimilo. Nomtate ndase, nomtate ndase, ndikuthanda ngenene ndase, nomtate ndase, nomtate ndase, ndikuthanda ngenene, nomtate buyela ekhaya mntase, ndifuna siphile ubomi ngonaphakade, ihlabathi libi. Take care of yourself, ndikuthanda ngenene.